Поздрав за Нетка патрона и нивовата жена, Ани и двете им деца Зоја и Божана. Специјален поздрав од студио Сандов за Нетка, човекот легенда. Чорманге, Ромније, Ани е кракија, Канманге и Мезетес, Чорманге ракија. Барелове, Анела Онеткос, Келманге, Ромније, Ани, Тусинан Мовило, Чинманге, Луканка, Чорманге, Ромније, Ани. Кракија, те пијас, амаро кефи те керас. Кенен манге ме казања, Зоја и Божана. Вали гарми, на Нетко винаги му врви. Студио Санду Иванов. Абе Нетко Тусинан патрони, ема халакоро шампиони. Чорманге, Ромније, Ани, кракија ме те пија. Чорманге, Ромније, те пиев текела. Шасо! Јаша бе Нетко, сјака вечер хаса пиесај, то кепи кереса. Тусинано патрони е махалако закони. Чорманге, те пија Ромније, на текела фмо кепи текера.